Акай холмурод ҳозир ҳамҷа тақрибан 14 метр мебарояд. бале бале ҳозир ҳамҷа чанд сомон расхоз шид мисол як ина нигоҳ кунед сех омадем чанд намуд иҷада часпонда мондагием барои намуна. вай таги бетонша соҳиби хона меразад ки шумо рехта мерем? Як рӯзда то 80 метра забора рис карда метонем. Ним кило ина. Ина чӣ хеле маъқула бизанем. бале бале барое ки ин краскара мо мехарем фирменный краска 3 сол гарантия метиҳад фирма. ёша ҳамашон дурнуш сим дорад? Дурнуш сетка дорад. ина мо омадем ҳама гуфтаги объектмон ина ду тарафш полни забор задагием. ина ҳам хеле чиқри канда салбара монда тагошо бетон карда метем. ана ин дӯстони азиз забора баландиша бинед чӣ хеле хушбӯ баромадааст. забора баландиш дӯстони азиз 2 метр будааст. ҳар як ин стойка 2 метр аст. ҳозир ҳамира мо мепурсем ки чанд қадр расход шидагӣ. тақрибан 14 метр ҳамин забора задааст. краскаш қати оварда часпонданаш қати чанд сомон расход шидагӣ ҳамаша барои шумо мефаҳмонем. ҳозир аги манзили мо дӯстони азиз шаҳри Бухтар баъди бозори Ҳоҷи Шариф деҳаи Гулистон мешавад. дӯстони азиз видеоро бо диққат то охириша тамошо кунед. ҳама ҳараҷотш чанд қадр рафтагӣ чанд рӯза задагӣ ҳамаша барои шумо мефаҳмонем. касоне ки ба ҳамин гуна евро забор дар кор бошад ҳамин видеоро максимале ба ҳамоно равон кардана фаромӯш накунед. дар инҷо ҳозир ҳамин дизайнаш будааст. дар инҷо бо як 40-50 та намуд дизайнош ҳаст. ҳозир соҳиби хонада ҳамин дизайнаш маъқул шудааст. акнун бошад ҳозир нархоша сифатоша ва чанд сомон расход шуда ҳамаша барои шумо мефаҳмонем. хоб дӯстони азиз акнун ҳозир ҳамин соҳиби усто яъне ки соҳиби еврозабор акай Холмурод мешавад. пура маълумота мегирем. ассалому алайкум акай Холмурод. ассалому алайкум. ассалому алайкум подписчикои Колхозобод ТВ. саломат бошед. акай Холмурод ҳамин забор чанд рӯз вақт рафт ва нархош чӣ хел аст? як маълумот медодем ба обуначои мо. ака ҳамин забор як пролёташ хоб оварда бекраска шунонда битем 550 сомонай. яъне ки 2 метр мешавад? 2 метр. хелиш 2 метр. агар оварда часпонда краска зада битем чӣ хеле ки дидесин намхел 700 сомонӣ меғалта. 700 сомон. даставка, краска, установка ҳамаш дадирниша. фаҳмо. И то чанд километр ҳамин то 20 километр даставка ройгон аст. даставка ройгон. яъне ки ҳозир байни даруни 700 сомонда 1 та 2 та 3 та 4 та ин 5 тага мешавад. 5 та плитка, 1 та поя мешавад. оварда часпондан краска сати 700 сомон. бале оварда часпонда краска зада даболош лак зада қойда ина чӣ хеле ки дидесин анам хел қабул мекунем 700 сомон аст. фаҳмо. агар бифурат бекраска ҳастай 550 сомон инам хел оварда шунонда метем. ана бо ҳастай ҳамра агар бига ки хидмон мечаспонем 450 сомон то дари хонаша мебарам даставка ройгон. яъне ки вай 450 сомон 2 метр баландиш мешавад. 2 метр баландиш бе установка 450 сомон то дари хонаша. то 20 километр. бале бале то 20 километр бе установка 2 метраш 450 сомон то дари хонаша мебарам. гам нест. ана якилаш мумкин 2 метраш мепурса ва ёра нархош чӣ? 2 метр 350 сомон то дари хонаша мебарам. агар бига ки часпонда бите бурда часпонда метам 450 сомон бекраска 580 сомон қати краскаш. инам чӣ хеле ки дидесин инам хел полни краска падключ қабул мекуна баландиш 2 дарозиш 2 мешавад 580 сомон қати краскаш лак пак бурда шинондан қати вай 2 метраш мешавад. вай 2 метр мешавад. акай Холмурод ҳозир ҳамҷа тақрибан 14 метр мебарояд. бале бале ҳозир ҳамҷа чанд сомон расход шид мисол як ҳисоб китоб кунем. 700 сомонӣ. 700 сомонӣ чанд тараф? так 1 та 2 та 3 та 4 та 7 та 7 та рафтад ина 7 кара 7 қариб 5000 сомон. қариб 5000 сомон. қати краска установка. қати краска установка ҳама. чанд рӯз ҳамира буд кард? як рӯзда часпонда буд кард. дим рӯз красчик омада то абеда краска кадаги. фаҳмо. ана акун боз як бор дига обуначода мефаҳмонем. вай таги бетонша соҳиби хона мерезад ки шумо рехта мерем? ина таги бетони ки ина поён да рехтагиай ира соҳиби хона мерезад. мо ҳам чиқри мекунем ҳам чиқрира хидмон ба бетон пир мекунем. мақсад ки стойкоша бетон рехта мерен тагиша худошо мерезанд. бале бале фаҳмо. ина бина дӯстони азиз чӣ хел хушур баромадагӣ. бисёр кас ҳамин еврозабора ба хонашон задааст. яъне ки дар як рӯз тақрибан 40-50 метр еврозабор карда метавонанд. гирдохонаша маҳкам карда метавонанд. як рӯзда то 80 метра
забора риск карда метонем. یعنی که اگر زمینش ملایم باشه زمینش مقصد بیتون نباشه و خیلی اساس‌تر باشه مقصد تست کاربرد میشه یگون بیتون خیلی جا باشه مثلا ممکن 50 متر ممکن 40 متر یک روزه بود کنیم. فهمو. انا کن ابوناچی ما ممکن سوال میشه همین کراسکا ما کردیم تو چند سال شما گارانتی میدین که کراسکا 3 سال گارانتی داره. 3 سال ده؟ بله. بعد 3 سال به مالول با یا بار دیگه کراسکا نمیشه. بله برای که این کراسکا را ما میخریم فیرمین کراسکا 3 سال گارانتی میده فیرما. اگر کسانی که با یورازبار زده باشه با ما کراسکا کدا بتیم شما چند سومون کراسکا زده میتیم 2.5 متر 150 سومون همه راست خود ایمای بلندیش 2 متر باشه 2 بدره 130 سومون بردا کراسکا کدا میتیم همه راست خود ایختونه یعنی که 2 متر زده باشه 130 سومون کراسکا کدا بله 130 سومون مثال با ابوناچی سوال میشه همین استویکا تقریبا زمین چند چقدر 80 سانتی متر برای گروفکا است نه حاضر 15 یا 20 بالا کداگی تقریبا 60-65 سانتی متر زمین در آمدگی استویکا هر یک استویکا 60 سانتی متر در آمدگی بله های زمین 65 سانتی متر زمین در آمدگی یعنی که 15-20 سانتی متر از زمین بالا زبر میستاد بله تا 30 سانتی متر از زمین برداشته میشه 50 سانتی متر زمین در بدروی استاندارد جواب میده فهمو انا باز یک سوال دیگه یا خیلیش همین یورازبار فوندامنت میچسبونه تاگی فوندامنتش است کو همون میچسبونه چسبوندنش خوبه یا نه چسبوندنش خوبه برای چی برای کی وقت که او را میچسبونه این پاکروب زموک میشه ستمش مستحکم میشه دو طرف پایانش خطی زموک میشه ایلاج باشه تا اینم جرا بیتون کنه با خوب میشه پاکروب زموک میشه وقت که این وزن پرتو اینا بیتون دا پولی میپرتوه یعنی حاضر پادوشک قپیده میسته بله حاضر نه 5 سانتی متر قپیده شدگی دو طرف دا وقتی او خیلی بریزه پول نیروز نمی 2.5 متر تالشنا بیتون دا میسته اگر یکی زمینو شور باشه یکی زمین شور باشه اساسا خیسه نمیره و خیلی دا واریانت زمین شور باشه تاگش 30 سانتی متر میبرداریم خیلی مونده میشه وادا شوری بعد باشه سرنا میخرد لیکن اگر چند وقت میره ایرا نمیدونه خدا میدونه اگر زمین شور باشه همین زباره نرسیدنش خوبه هم خیلی است نه زازور نمونه خوبه نه سرانو زازور نمونه خوبه زازور نمونه خوبه است بله های اکون کسانی که چخیل معقوله یک کس زازور میمونه یک کس کدوم میدن چخیل معقول است فهمو این دوستان عزیز نگاه کنین تقریبا 14 متر همین یورازبار کده است در یک روز اکنون مثال یک روزه با بسیارتر مثال 40-50 متر تا 60-70 متر به مالو میزنن اکنون این 14 متر بوده است یعنی که 7 پرالیوت 2.5 متر خب اکنون حاضر سیخ میریم چخیل کار کردین چخیل برآوردین همش نشون میدیم فهمو اینا دوستان از نرخوش فهمیدین دیزاینش فهمیدین اکنون سیخ میریم سیخ تا چخیل برآوردین همش برای شما نشون میدیم دوستان عزیز اینا ما سیخ آمدیم یعنی که وокзал درون لیسنزیا هم خیلی بله شهر قرغان تپه درون لیسنزیا اینا نگاه کنین سیخ اومدیم چند نمود ایجاده چسبونده موندگیم برای نمونه با تماشا کنین ایسن هم هسته نموداش بر تماشا کنین قطعش کراسکا بفورت به کراسکا ای بغض اینا با در واتساپ بله در واتساپ زیاده از 140 نموده اینا مقصد بقوتش ببینین بفورت نه زده نشون میتم اینا مالاتو کوالدا میشه هم خیلی مالاتو نه کوالدا نیم کیلو اینا خیلی معقوله بزنین یگان شیدگی نیسته بیاد دنور پیشک پیش آورده نشون ته این دوستان عزیز تماشا کنین خیلی که معقوله اینا بفورت نه خیلی نزنین بپرتوش اینا تماشا کنین یگان چی نمیشه این بقوت است درونش اینا خیلی سیتکه داره سیتکه استالنوی تماشا کنین خیلی که کدوم دا معقوله بفورت نه یوش هم میزنیم کدومش معقول باشه صفاتش مستحکم است بریم حالا شما بیاین دوستان عزیز تماشا کنین نه تماشا کنین خیلی که معقول باشه اینا بزنه اینا انا دوستان عزیز اینا کدوم نمودش معقول باشه بریم حالا اومده خرید کردن کوال اوهانیه یا ای پیش نشون تین تمام یک بار درون سیخ هم میدرویم کمتر تاریکتر است یک بار درون در اومده نشون میتیم دوستان عزیز اینا سیمنتی کدوم سیمنت قطعی استفاده میکنن سیمنت خواکسین 500 یاو نه بله اینا تماشا کنین یک بار دیگه نشون میتیم 500 خب اینا سیخ به مال خودتون بیاید کدوم گلش کدوم دیزاینش معقول باشد فرانشکا اینا گلوش هم میزنین یوشا همشون درونش سیم داره درونش سیتکه داره
اینا تماشا کنیم فر لبویش هم میزنم فهمو کدامش معقول باشه اینا یا نام ریختگیه آها نه تماشا کنیم падон дастуда аст нав بله بله тамошо кунед хай дӯстони азиз ина тамошо кардем дар اینا بیارین این خیلی نموداش هسته مقصد دیگه نموداش اینا تماشا کنیم لبویش هم میزنم اینا نگاه کنیم میپره کم کم لیکن نمیشکنه اینا بفراد ایشا بین ина дӯстони азиз کوالی اوهانی های بچو اینا бо чанд қадр результат дар кор барои шумо агар خیلی معقول باشه باور نکنین کدامش خریدار بیاید زده تماشا کنه بینه معقول باشه بعد بخره ҳозир бо ягон дига объектмон ҳаст ки бо ҳамонҷа бурем нишон битем мардумда ҳаста мерем оз ягоне бале бале оз мерем уҷарам нишон метем ши тамом уҷа хушрӯ гирифтагим часпонда уҷа бисёртар задагим як бор нишон метем уҷа мерем агане амуста бале اینا با کارخانه‌شون فیلیال دارن در کرخوزآباد، اشبک ستار، شهر باختر، رایون وخشته با فیلیال دارن. شما بیاین و همونجا خریداری کنید میشود. اینا ما اومدیم همه گفتگی ابیکمون اینا دو طرفش پول نیزابور زدگیم. اینا طرفش هم یه بار نشون تن چه خشرو اومدگی. اینا دو طرفش پول نی درازیش زبور زدگیم. یا 2 متر کردن بالاش 2 متره نه بلندش 2 متره. 2 باده. 2 باده. ایناش هم همش 2 باده. اینا چه خیلی دیدیستین در نوار اسنش خطی 5 متر میشد. 5 متر 42 متر. گام نیست. 92 متر. تقریبا چند روز دا چسبونده بود کردین همین یک طرفش؟ یک طرفش یک روز دا چسبونده بود. یک روز دا؟ این طرفش هم یک روز دا. اون طرفش هم یک روز دا. وقتی اون میره پیش چسبوندگی نه؟ ایرا پیشتر چسبونده بودیم. ایرا صاحبی خونه فوندامش خودشون ریخته نه؟ بله بله ایرا پیشکی یک هفته 2 هفته پیش چسبونده بودیم بیتون چه خودشون ریخته گه. بعد با کار معقول شد با ایرا زکاس کرد. فهمو اینا شما همین گونه ریخته میرین صاحبی خونه اپلافکار مونده اینم چخیلی که دیدیستین اینم خیلی چخری کنده سالبرا مونده تاگوشو بیتون کرده میتیم در صاحبش میسپریم بعد اصونش صاحبی خونه خودشون رنگ اینم خیلی فورش بیتون میکنه. اینا ببینید دوستان عزیز چخیل شروع بر آمدگی فکرتون چخیل باشد در کامنت‌ها نویسید دوستان عزیز. اکه حاضر این منزل ما کجا است؟ منزل ما ناحیه کشانیان جماعتی نوبهار نه участка 400 ҳозир соҳиби хонаро ҳам акун ҳозир пештара фаёдот мекунем мумкин худашон нишон наметем чӣ хел баромадааст фикрашон чӣ хел аст маъқул шудааст ҳамин корои усто маъқул нашудааст ҳозир фикрашонро мегирем таго акун шумо соҳиби хона акун хай бахши шуморо нишон наметему фикрои шумо чӣ хел аст тагои ҳамин усто хушур кор кард хушур кор накард ҳама 100%. 100%. Фақат ҳам краскаш монда як пул биёрем краскашам мекунем. оянда худо хоҳад краска мекунем. ҳозир ҳамин тақрибан чанд сомони ғалтида мешумода як пролёташ? И пролетош 9 та ғалтид. 9000 камтар зиёдтар да. Иҷаш? Инаш 10000 зиёдтар ғалтид. 10000 зиёдтар. Яъне ки ипара бо камтар дуросттар аст. 25 ипара 25 та рафта? 25 та рафт, ишта 21 та рафт. 21 та. Хоб ака қобил назар и якта чортагаш чанд сомони буд? Дастафка установкаш қати? Да бадаш установкаш қати 450 сомон оварда шинонда. Як чхеликаш 450 сомон оварда шинонда метем. Бале бале. Бек краска. Бек краска не чхелики да навор дидестем. Ана ҳамин хе оварда часпонда метем. 450 сомон. فهمو اینا دوستان عزیز فکراتون بمالور نویسید کسانی که همین گونه در یک روز 40-50 متر تا 60 متر همین گونه گیده خونتون زبور کردنی باشین رقم ها در زیر نوار هست بمالور زنگ زده مراجعه کنین اگر از نام کانال کالخوزآباد گپ زدین ان شاء الله برای شما باز یگان سوم تحقیق داده میشود تماشا کنین دتا رعایت هم گونه 40 متر زیاد است تماشا کنین چه خیلی برآمده است فکراتون بمالور در تگ کامنت نویسید سلامت باشید دوستان عزیز